Renault, bueno, le íbamos a hacer un reportaje a Fernando Alonso en el que le íbamos a mostrar el sonido de una vuelta suya en un circuito y él tiene que tratar de adivinarlo. La experiencia, que ya lo hicimos con Sergio Pérez, es que lo adivinan con alguna pista, tienen que escucharla un par de veces y al final lo adivinan. Yo tenía mis pistas preparadas, yo pensaba que Fernando lo iba a adivinar porque es una cosa que yo creo que los pilotos están a gusto, pero vean lo que pasó. Te bajo la mano y es que estás pasando por la meta, ¿vale? ¿Estás listo? Bahrein. Madre que te parió. Bahrein. ¿Qué Tengo que... Vale. ¿Cómo lo adivinaste? Por la primera curva. ¿Solo por la primera curva? Sí. ¿Por qué? Porque bajé 6 marchas, me parece, que es en primera, y solo Bahrein es en primera. Más. ¿Cuántas son? ¿Ya está? Ya está. ¿Ya está? Espera. Que no, sin cascos. ¿No quieres repetirlo otra vez un poco el tonto? Que nos has fastidiado ya todo. ¿Os cogí el vídeo?